naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage. Dita nagilian laon yon, kanami na ngagdengdengag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union. Kani Jessiville Nerido, dita Canada. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga si kaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtadan, ti inami, itinabat-bati asa ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kastamat laang daramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawan. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikasukan ni nanang. Anto iti danom yaw, nanang. Ay, apay aya, apagin nagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang nga mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gapa. ay, No anyat naknakan niyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanya? Kabalak ti mga nasisa. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay, nakinasikaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, ay apag-interesan nyo pa'y laday jay. Kadala nga rodan inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay, sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinon to ka diti pangtidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siya anak pa matay, Simon. Napigsaak pa anak ko. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diyan may lamayin diyo yan tiagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amain. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garami di ti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Sibaw. Anya man na ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanan na pa'y laang dyan balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inamarnal. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa'y lang, dyan nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo ngagkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pa'y laang ti inata. Urayon ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak, ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababa inti aramidon na. Mapanasungsungaton ni anti di balayaw. Ay, oray ni nanang insan. Kasta matlati aramid na. Isung awan ti rumba nga ikid dawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, wen nga rod.
Unayin lagi dyan adadakil ta. Bakit kinlakay dan kasjay pa ilang mati aramid ta. Uwan nga ron. Agkabsad da pa mo nga ron. Ay, agin inagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Nalaka bagbagaan talata. Dagiti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya. Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom to yung inyag ko, nanang. Bibingka kang turon. Mala. Idi suyo lata ditanta ka nag-amin dagita. Paborito kamin dagita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan nga inal daw? Ay, umangamin si Maut. Numabali, nuray sana. Nga digdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin, ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabaryaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maut. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sikat agawid no kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay dito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang dito'y. Ay, ura siyak. Maturog mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaon dito'y balay. Umay kayong amino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan niyaw. Tada dagiti babae nga apo ko ija mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kaya maasikaso ti lalaki nga anak na? Nangrunak at ada trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak ba't nga inotel, anak ko? Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabalak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Kapayan nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni Apong yaw. Anya? Apay di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timba panijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Iso man ti makakaadan na mga asikaso ka ni Apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok tumula dyan balay ni nanang kalmanan na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatan. Uremot na kayo. Al-almanin nyo mo at di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtadan ni Apong yung ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas ngamin ka ti lokasyon di balay ni Apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kayag na rin ije balay, tanay, nakapsot kayon. Umumay ni manang mo dito'y numamensan. Awan kastenda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ko, nanang. Agnaid ka kanun ije balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo ni ije balay, tayimpake ko, dagiti kawasyaw. Ay, malangaro da. Da kayo ti makamo. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alain na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni Apong nanang. Di ka man makinagawin. Dayway! Kukwa na lang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yung to ni Apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak iti balay ni nanang. Tainak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at iti dakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat.
Siyak lang. Apong. Ay, anak ko. Nagpapasama ka na ako yaw. Kapay sagsangitam. Tasaya nga ta si Mang Padgayon, tatang. Ah. Natayan niya Apong. Saan nga gangangas? Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau, iti kasinsin mau. Ano ni Apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami. Apay ay na! Di mo man laim pagamit. No asino kada kami ni Simon. Di mang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam. Amang ipanagnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta ngay magbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kaswan. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay niya Apong. Pangasyo. Ilakaw ti balay ni Apong Hiyaw. Tapno awan apalan jay ang kalmaw. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ng siyak. Ad-adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siyak ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Gumba talaga dahil dyan nga antay. Inla ko nakitin dyan balay dahil di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale, tasaan kayo abaybayan. Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Itajulatan ka ni Auntie Dayjay. Anya pa'y latsap-sapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yung Dayjay. Itajulatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Taawan maganap yun iti dayta. Nanang. Rumbang la pagbingayan nyo kani angka. Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramraman pa yun na mismisuutan na kwa. Umaraw tan dito. Tapno maliklikap jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito'y ti ayan ti trabaho nanang. Makaambo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Makaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka bintak, tayo nakbayadan ang ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Kuwain, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapantay tayo Wen, inawagan jay kumarek. Tajay kumarek tada kontak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarek. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarek. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang nga raw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarek ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y.
Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Oh, nga rod, maray. No, adala ko makwarta, gatagag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Bom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay nagumanda. Tatang, agsasao kayo man ang agmay-maysa. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsat kaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kung naklangarudan. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun dayto'y matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan niya man natatang. Inkay kitid pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pang panunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrek man nga raw ti kumparek. Ting kami man bang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda ka duwa. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan ka duwak. Di mo makaumay ti anak ka makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti playtek. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Imbagta nakasangput ka. Sakbay na nagtudaw, Maray. Ay, wen nga Rod Sapay adda mapag naman ipo DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mahala. Ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na. Awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na magtan. Alala, nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumangon tan Maray, tan may malayos tan. Ay, isaw. Agbakwit talangan. Ay, wan, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay naku nalayusa ditoy. Nagbakwit akon. Patingga-tingad mo tanti danaw medya balay ka. Ano, nawanain. Nadadalan dagitay ka barbaro aref ko. Kantay dakla tibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigon ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimadaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idapaw, da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay, jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsardeng tito daw. Tagaawid kayo pala ditoy. Kabagays, gatanga mong di balay kaw ijay lowlan. Ay sana manang, jak kasapulan daytan ta adan balay kaw. Aday, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas dagiti anak kaw. Sika ngay,
Damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, wen nga raw, nailaw anak ang naggatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo maggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Wala ka ila kong lata Andan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka, dapay siguro namnama balakok dayjay. Agam, ay, yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray ka bagay. Inaguman ka. Binukbukod at tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay, karma kanyak day tayo napasamak ka bagis ka. Mala, napakawan kan ka bagis. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tada amiris ka nga oresyak, nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay anagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alay gagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Karya. In your nose para iti script kan iti drama ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless, iti tunggal maysa. Hello gagayam, naimbag nga oras yung manen. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond saan nga apudno anagan tintay idrama. Kani patangatang itangam sakbay na, makablawang padagiti kakabsat da Marita Kokya, Alan Bartolome, kan Susan Ronquillo. Kastimanti ko na ni Kabsat Raymond, Dear Manang Bianang, awan mano sa katrabaho, aminado ka maisaak asadot, kat iso tinak isalaysay. Makabandog mo tagtalon. Nagri ka katibiyagan ay ati man nalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay mat atrabaho ti master kam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kao. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Unang dakil magbasitin adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Katadalataken ka ang arod. Nasaya at no dakil ti sweldom ako nam. Sa matuna dakil, ngam dadakil magbasitin ngam ti sweldo ka makitangdan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bale. Adamo da saling ken mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan pare. Uwan paray, excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka lang. Una paray. Nasayaat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong pare. Di ka agsadot-sadot. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kadatayaw. Kasta iya. Uwan pare, para kanya, ayusan dahi at trabaho. No nainot ka laki day, agbayag ka iti dahi at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napanag construction mari sa leng. Dakil ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wena, bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Maya dayo-tayo pa iti saksake. Wena, hingga may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga roda. Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, asaan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko maray. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida.
Dahil tanto laki di magastusan iti ospital. Ang pudo magahan dito construction. Nyamot ti kastoy. Kasla maaday jimpirnaw. So apay nasakit ti sikit po magkiw-kiwar ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Di mo mabalin nga ito gaw, uraya pagbik ko ma. Tadda magbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Na ilaw anak lang. Hop, pa sila makalawas. Ulit katakaw. Matayak no kosto iti trabaho. Uri awawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol tasika ko magkiw-kiwar iti siminto. Uri awan na. Lagpas sila makalawas ko jay. Apay nga di Dario ka maanusan na, mate? Talaga kidi asadot ka, ah? Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga, adal. Ore Adama siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho, alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka, ah? Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldom? Di kan sumrek intun Lunes? Inan anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tap numalak ti sweldo panay. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano ka nga agbyag ngayon no kasta nga agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y masiguro mas traga ka trabaho panay? Uray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makaamo ka nga rod pare. Di ka man mabalin apilitan uno igawid. No di mon kaya tiyag trabaho. Tanang, kura tayo mampay. At ako magatangat. Day tangamin ka. Dakal matiswildom. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta, agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka nga agberok? Aginanak pa iti sumagmamanungal daw. Permi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay jagpat nagapanaginanam. Ita ka makitang dan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagikon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanak pa'y kati. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga aginanaak pay. Hanggang masikura na kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ka o tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na maanusan di trabaho na di construction? Ay, makalawas na lang imik katan. Di baga ka sumurot kanyak ita ngam masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Mare. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamat itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Ay, kan awan mangayat kan kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsi balasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka papanog mati agmalmalon nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kaginanakay na nanang. Tano makainanakay ka mangantayon. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay,
Mabisin ka, uray agmalmala, manakaidda ka. Apay kita sana ngay. Ang dami buksit ko, ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, ag trabaho latta. Ay, kumusta gayang may ni Mersay? Kasla, kailiw ko ang makina. Ah, apay kumamata ka iliw mau. Medyo kras ko nga ran. Saan ko pa yan na ibagakang kwa na rin na? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay, sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka, mate. Para makita na lang. Amok nga damo pa naggusto na kanyak. Pag ko na amay, Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kita na. ay sos, piling ka, mate. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na, no kasjakit kita na ka. Ay naure po niya ti ko na. Kaya na ni Mersay. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho da jay ta damot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailamad siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay baga anak pudot? Ay wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini ni Mercy. Inakpasyar no madamdama. Agdigo sa alaang. Ay, di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na. Kaya na. Dantong nga ro trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, wah, Mersay. Mano kaming ngal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa magkanggan. Anya? Ha, abay kumamat ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Ay, mabalinti agaram. Ay, kwa. Ay, pasensya ka na. Ang agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Apay, hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiretsahan kan. Agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Ay na, apay nga ibalibag mo diri daw. Apay akas na ti jar mo simang paet. Piling beauty babae. Di nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di Mersey, tidakdak ka matam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Kung namala nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat, kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y no anya ti rason, ti di na pangayatan ken ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Sana kasadot. Naggagatak tupay. Nagtrabaho ak tupay yan itong bingat. Sika lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya, sadot ka. Nya, matikas to yung trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababantay makiti danaw. San lagayam a plato tinawak. Pati kaldero nagdadakal. Adda aja manusan tikas to yung trabaho. Isumod lagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Dapat kaldero inusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nitong malam. Ibaga ka na ospital tina. Kaawa bantay di ospital. Tap may tagdamot na sweldo ko na. Naglalaingan dali mo. No libre ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga ito da. Anya? Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Nagmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. Ang no saan ko matapardasan ti aginaw. Maurno nga na may. Di karkaraw marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sa bali pagtrabaho nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo.
Amin la trabaho kat saan mo maanusan. Makabiro ka to, itinalala ka. Kaya ito makasapulat. Soblaman nga raman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Inanam mo. Samit ah? Ay, kwarta yung mangkinay. Di ka madanagan. Kain to na da permanente at trabaho. Da kayong tumatikak. Ay na, saan naman hun anaanusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Adaman ni Jabalayan ang agit ida. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga roda. Kasanun tulaang no awana kaon. Ay, kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit tinakam na idibinastad ni Mercy. Ah, kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nutikinasadot na ti saan anangayatan ni Mercy ken kuana. Kahit, anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Nakabiro ka ulit itinalaka at trabaho na nang. Anyamanan ngay at trabaho. Sitar, itinalawa bilyanan. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro ha. Talinong mat. Kaya saan na mababad ti makititanaw. Ay kat anusam nga ruden tanalaka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ng tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Ada itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga ron amo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ika. Ay, kasla maanusan nan sama nga ron maray. Adamo makabulan nan nga trabaho. Ay, kat maanusan na nga tan Maragsakan at nga ron maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanusa mong ti trabaho. Imikat ka manan. Kalokwan da dya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula warwara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man iornosain. Makauma. Bambandugan da kada taon. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akinasadot nanday jay, nana. Ay, jak man amo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan mat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan latan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay matkit di nana. Ay na, ibig sana titudo. Sapay agurod kan agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo bay. Ay, dito ya kung sirok kaya ka sa laginaw. Tay sumat ya siguro dito ayang kaw. Dito'y kami nga rodan kalapaw ti anak ko. Ta isumat ti asidog dito'y ayan me. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaan nga aglinaw, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y lahal kita. Isuwa dito ya kaw. Ha! Ay! Marinig ka! Apa yan nabasbasa kayo na nasa line? Sinarukuso yung magtatudaw. Ay, sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anak imat ni nanang mo iji pagmulmulaan me. Anya,
Apay nga ni nanang kulat tinakimat. Na, ay, tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anyang amin tinapasama nga itapay anak ima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasya tinakimat. Anya! Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kung ti makisarita ka iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan dan ti agaramid itilungon ti inam. Hindi aman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Diyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam. No kasano tayo amay dulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kau. Basul kau. Hindi na ibaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho. Kaya pinagtalinayan ko latan dito balay. Saan kumapaya na tayo ni nanang kau? Nanang kau. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang ti inam. At itataawanin ni nanang mo, agbyagkan asiksika. Awanan tinamnama mamang tulong kan ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam, iti pagbiag mo. Baro! Naglading itak iti gusto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni nanasaling kat nagsapulak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan kan uray marigrigatanak inanusak tapno adda pangalaak iti pagbiag ko. Katita nairuama ko niti trabaho kat adda pa yan garden ko apag mulmulaak iti agduduma a prutas kan natan. Adda matan nobyak kat umandanin ti panagkasarmi. Alakastahan, ti pagaya mo, Raymond. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond, di tay drama tayo, Manang Biana! In your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless iti tunggal maysa. Hello, kumusta kayo man na naimbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Ngamsakbay na makablawa mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear Manang Bianang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputay palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Landong, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan na tayo magkakapsat? Wen matkit di ha. Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat ta dahi ta, kabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdanggayan iti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipagnagadak pailaang adito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsili. Hingkaginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sa paipasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingkaginanan ta siya akong taglaba.
Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mo, ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito, Ay, manong lando, mangantayon. Nakaluto ako. Nakagauwak pa yan. Kastaya. Alang aron. Mangan tayo, tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala. Pagkiayab mo itong harod mo tanag di kakanakan, mangan tayo, kabagis. Wan manong. Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Di ka pa'y bumangaw. Ana, asin mo jay agwalwalis. Kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa mo mangbangon di kabsat ko. Naggagat na jay akabsat mo. Mababayinak pa yan o daduma. Tadandani iso amin. Hindi mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mo't nga ron. Gimagat mo't tan niti siyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay, kat nagnakam siguro. Iso agimag. Sa bagay mo't ka di Isabay-bay ang laeng no kaya't natyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka marigatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo. Tanarwamak mo nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay ang tikabsat ko no kaya't nakaatulungan. Alang arot. Ta, inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase na kiti anak ta. Agi na nakamit. Sa napalay, tadaniti siyang agluto. Ay, manong. Mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw. Ha? Ay, wait. Nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige. Ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayan di ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madi tirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tinakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agriin ka, anteng ka mga anoin. Apay adi ka bumangon. Madi ti magbagim? Wan nga rod manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya. Saan mo't ngam? Bannog ko la siguro dahi ito'y manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditi bagik manong. Ay, lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kasdyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ijabanyaw. Ka umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Kan dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kid din ijay kama na. Napanan naman ay bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog kan mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumuaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumatday ta. Kunaklan no agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagkan ka ta kabsat mo. Tano siya ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak, lakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Uwan manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow! Naiima sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-aming trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela.
Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag eskwela manong. Amangan numabagsak tulang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti ag-eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kun tag sweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga ron tayo amok. Noadda pang isargan nakin ka at trabaho. Isya, nga laang dagito'y Japkus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak ngamin nung makitak anarugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasaya ata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag nga min ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wan ka di, danag yun aya. Ay wan, iso nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minayin. Tadi ito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuy syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo tagwit Tisyang. Ha? Sa dino manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel restaurant tayo dyan. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Isyang, umay kamanganan. Nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan. Nabsugak tay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo ija kusina. Hoy, mga ni tilitson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, ang dagaya minsang put na amasida. Hanggang di na enroll, di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro. Iso aging matang itilitsyon. Malitikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapat akas niya ken kwa na? Open diti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Alala, bye-bye amon. Di mon sitain. Tamangan no, agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan?
Ni, apay damdamaga manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ay palagip. Na umadalin ti Judith ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan. Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo ak ah. Didak mo dagdagan amanong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak langan ti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako ni ti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw ako. Pag nadam kumangay. Agaba nga kiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramidan. Linapdak mo at ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti pills. Isa pimanaw. Diyak magpilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Ngam pimanaw lang tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak ni siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Ay, saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noanda mo mapagabangan dito. Ah, ay, awan napuno amin. Hangam no kayat mau. Umay kaag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam. Wan, ta siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Eh, kaslan ang natutali katulong. Ta, antidaket nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siya ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaad pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ka. Ah? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa ka nagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na narosana. Tako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayam kaw. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanyak dayta. Oh, makitam. Nasingpot ti ka anak ako naktumay. Wen nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay, naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay nga yapin manaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Di ka lagbain. Iti standby ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan trabahong, pimanaw kalanta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Nagsubli ka iti ayan naman ng baw. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sabi ang mamaw tapag nanaigam. Ay na, mammo. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakot. Ay, kita ang basta iti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang mamaw. Ay, narinig ti kasta. Ay, nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Oy, Tisyang.
Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang may ti adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Iswasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Nang, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw kalangan dito iti siyang. Agtatakaw kamot gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabpabasulundak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na diti balayo iti uray 1 week niya manong. Ta agbiro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't bang papapanaw kan ka dito, oy. Kababain nga min ti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakita. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko. Napukawan kami nga iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Timanaw nga min asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tay suda tinagkadkadwa. Di ka matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmadlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga kasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Timbag ka makaanakam da sir. Ngam saan matgayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? E di awan pa ni Tisham. Oh, ni Tisham, ti agtatakaw, Ay, sir. saan? Saan ang agtatakaw sir? Awan ang mukdita. Kasaunay apa nagsangsangit ko iti daydagon daway. Tanagdanag akiti usto. Tatamok talaga mapabasol akiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso kat napanatnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko kat manipod idin sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulong iti kapsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Hello gagayam, matutudo nga aldaw kada tayo amin kasapulan ti nananayanad, iti sa dinuman apapanan tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo sebyo sa napudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay, The Dragon X The Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, kani Jaime Rodriguez. Kasiman ti kuna ni pagayam sebyo. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana ay ayatan na kanulatta. Kat kanayon na apakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaan ti anak mi. Yan! Ay sino tinangastong dinataglaman kami? Nabartag manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalisig di takalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sa paijay nga mo tinagiddan na. Ay maturog manin dita ah. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Wen nga ron di lagnaknak mo day talakay. Inaglakay na, ti kinartak na. Uy nga ron. Isun samit anatay adagos jasawa na.
Ta natay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw nga min ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura, sino mo't siguro nga asawa? No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namblansan amatay. Wan nga rod, ay naimbaglakit din at nakatumpungak itinasingpot nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo, ngamin nasingpot ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di mo bakit pasablugan na manin nakunak. Ay, saan man? Agpay ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati ka kay Suna nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? Wala. Sumer ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado. Marami kayang bisitan dada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na ito. Kung nakalaro asinam, dakbot mabigbigan. Sige. Panawal kayo. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo di may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da pailaan mo. Madanaganak namin, Biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Tiyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kan tatang ko. Tinapatag, maamuan dan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyaklatan ti umay diti balay yo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da ka data. Awan mat daldalapusan ta tao. Ang bala. Agpudnutan to nga rudan kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka mo't dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ngam, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasin, di na kami kumaapuraan ng kasar. ay di ka madanagan, Dado. Ta, saan may nga ramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anya mo't dahitan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang, talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imimay dito balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Ay, bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mam iti hustaw. Ay, sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa, lakay.
Ay, taywasay pa'y gayam! Asaam! Wag! Why? Ay, biday, apay ngay nga asaan dati badang? Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na dayjay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang. Di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay. Kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtik na no nabartag. Tatang. Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagdate no malaukan iti arak ti darada. Naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinabi ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Tanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak. Anyamot day jay ngay. Kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutain. Hay, sinamkit di day dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kan tatang ko. Kayat ko ngam, anya nga ti gastusan ta. Saan tapaymot nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramidan ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga ron. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay tanak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Yuray siya ka. Kasla bakit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, biday. Diyak kayat ti agawid iji balayo. Uwen Dado, dito'y ti pagnaidanta. Ano sam ati panagbiag mi kan ni tatang ko. Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo. Ay! Martin na turan! Ala Dado, nabartamanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa malpas di. Kabkabitsin nyo akalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami nagtatrabaho, iso ang naragsak. Ala nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumatan lakay. Hey! Ninay! Tulungan ng nanay! Ha? Ala, ni Dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka na daw, stiri daw. Abay yung Dado. Abay nga akong ungat ka. Apa yang nakatrang katiri daw? Ang tayo lambang mo di taon na ganyan, ha? Ha? Adaya! Ala, awan!
intrang kaklaang itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Abay, tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko? Bimtaksan! Basta timang harap, timang lilibot. Kayat mo ba, ha? Sana, Dado. Alala, sumrakan. Agpilis ka na. Abay nga, nagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami dahil! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykan ka. Kat nagdakalan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami dahil! Laban! Awan kay kayakin ka. Kasta gaya, ma! Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan kahit ano dahil! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taag paaraya takkan ko na. Na, ni, apa yan? Anyat sang sangitang biday. Anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanang. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sumrak ka mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti pagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumang ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon! Kanya ka ita. Hustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatag din na. Ngembrim waran ti puno aburik di asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Dahil tati maganap tinatangkan tulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Baka mo ka. Pagan anong ti makidindakan kuanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, nanang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukulan ni Biday, nanang. Agawin kami ni Balay. Ay, dinan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ay, awanan, hindi na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang. Hindi ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawido mo, day tataw. Biday yung sawak. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko kin ka. Adangami na timaer ka dita pukis mo. Kan nangalam dita sandong. Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadagkala muscle mo. Talaga nga ingagarak kinagsandaw. Tapno makitam na gito yung pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta muscle. Ay, sus. Di mo kurdutan tamasal ko Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanadyadak mo. Apay ngawan dito yung balay. Nagawid na. Imay sinukon ni dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinakitaan na lay ti masel ako nagsublima nun. Ah,
Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. Anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga aga brown. Awana na. Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Ah, Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta! Di ka agidoron Ano ka magtandado? Makadandano ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asi ka ni Dado nga asawa? Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Ano? Anay ko! Sika at nakalas niya ramid na. Naglaad ka tay. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kasna, ha? Ti Dado! Masagsagit ka na! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kung nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado nanang. Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarong ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo, iti pa ng kabkabil naman ang kanyang. I miss you, pinay asawa. Kawanan na kumahan. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Again ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko la dahil jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, abaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan ngayon. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitlaan nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay dakkalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul nga agsina kayon kinibiday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarit, agbalbaliw akon. Diakon aramidan tikas niya. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo da ito ataw. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan nanang nagkarimot ni Dado ng agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panangidarum ko ken ko na. Sana na maulit dahil jay biday. Ay. Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Abay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni Dado! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Na nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas dilat tataramid dagiti dua. Tunggal aga pa da, agsinada iti sumagmamanungal daw. Intun kuan agden nadamanan. Naglabas ti panawan, nadaan iti nadagsan na sakit ti manugang ko, aging gaapi musay. Katita na ki asawa manan ti anak me, kat adan upat nga po kume. Kat kasi na, nakatumpong iti nasingpat kan nagagat nga asawa, iswa na ragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, ti pagayam mo,
Sebio. Alaga gayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin.